Buonasera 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 Tutto bene? Buonasera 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 Io mi chiamo Antonia Marco Saluta Ciao Tutto bene? Saluta Antonia Buonasera Che bello Tutto bene? Tutto bene Saluta Antonia Antonia Buonasera Buonasera Saluta Antonia Tutto bene Buonasera Salutate Ciao dettore Saluta Antonia Antonia ti saluto Buonasera Buonasera Salutate Buonasera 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 Tutto bene Sono qui con Maria Grazia Saluta Maria Grazia Saluta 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 Salutate Buonasera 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 Buonasera